Roedd adeg pan yr aeth pob dim yn ddi, ac angau'n hawlio'i fod yn ben. A Brenin Cariad wedi ildio'i hi, ond oedd y dydd tywyllaf i. A groes a wnaethpwyd i bechadur, fe wnaethpwyd iawn am bob un bai. Ond yntau fe yn orffennwyd, ond nid fel hyn y byddai'n cloi. Yna crynodd, yna crynodd daear lawr, roedd y llenna'n fwy, clawi'r hi o neb am yr aber drwy'r tywyllaf o Rhag-gorws oedd efo pob dim ar ben. Daeth Brenin bywyd ato ni, mewn byd tywyllaf, cafodd Ef ei roi, fe anadlodd Ef, a newidwyd ni.
Iawn.